Salut bande de fous. Voilà, comme annoncé hier soir sur Facebook, on remet ça ce week-end. Là on part de chez moi, mon domicile. C'est tout blanc. Il fait un peu froid. Voilà, il fait frais, on n'a pas regardé encore la température, mais ça pique. Le matin ça fait Je crois que j'ai 4 là. 4 degrés. Les matins, Ouais, ça fait gèle, une petite ça semaine gèle. que ça gèle. Donc on va s'amuser. On va rigoler, on part pas très loin d'ici, à une dizaine de bornes à tout casser. On espère trouver un coin sympa avec de la flotte et voilà, on vous montre ça tout J'ai à pris le l'heure. savon. Hein. Non mais regarde. Bon, j'ai pas de maillot. Je mettrai un maillot en fougère, j'en sais rien, mais j'ai le maillot, j'ai la serviette, j'ai le savon. Bon bah si elle craque, il y a moyen de rigoler. Allez, on va en prendre tout à l'heure, on prend la route et puis C'est parti. on vous montre ça. À tout. À plus. Voilà. Donc nous allons descendre les gorges et essayer de se trouver un endroit par là-bas. Là où il y a du soleil. On a trouvé notre endroit. On a le ruisseau qui est là-bas en bas, à 20 mètres. Mon corps sexy sous la pleine lune toute nue. Ça va piquer. C'est pas grave. Voilà, donc Charlotte va dormir en hamac, comme d'habitude. Et moi je vais me mettre au sol, comme d'habitude. J'ai du mal en hamac, sans contact, ça me dérange. Donc je vais me poser là par terre. Cet après-midi, il y a mon épouse qui nous rejoint. Drap. Et voilà, donc on va mettre le camp en place. Tranquillement, manger ce midi. Peut-être qu'on ne va pas perdre nos coutumes. Apéro. Ah bah oui. Charlotte est en train de commencer à couper du bois, préparer le feu pour ce midi. Alors comme d'hab, bière, pinard, et moi j'ai craqué. Elle t'ai préparé un petit mélange farine-sel. Et bah écoutez, comme beaucoup d'autres, première pour moi, je suis en train de me faire un pain bushcraft. On verra ce que ça donne, je suis pas convaincu du résultat, mais on verra. Donc de l'eau, de la farine, du sel, on mélange. Pour le moment, j'ai pas encore mis les mains dedans pour pétrir tout ça, mais on va voir. Ah, le pain bushcraft, hein. Oh, c'est une première, hein. Mettre un peu de farine dessus pour... Oh putain. Oh là là. Ouais bah putain la gueule de la cuisine, hein. Heureusement que t'es en nature, hein. Attends. Oh, on sait pas encore ce que ça va donner. Du pain collant, C'est net. très certainement. Je t'avais dit de mettre plus de farine. Je sais pas, bizarre, d'habitude c'est pas une boule de pain que je lui fais, il me fait... Ouais mais c'est parce que j'ai pas mis la levure, ouais, mon cul, ouais. La levure, ouais. Eh, spécial dédicace pour François le pizzaiolo qui a à chaque fois les mains dans le pétrin. Ouais, tant pis. Oh, c'est quoi? Quoi? Mais non, mais qu'est-ce que tu fais? Attends, regarde. Mais... Mais si, c'est bon. Il aurait peut-être fallu mettre un peu de farine dessus, mais bon. Mais pourquoi tu mets... Mais pourquoi... Mais... Voilà. Alors, comment vous dire? Ouais. Il y a un peu de morceaux de charbon dedans. Un peu? Un peu. Ah mais... Ah bah oui, non, mais ça reste comestible, hein. C'est bon ou pas? C'est chaud? Oh, c'est bon. Ouh, c'est chaud, oui. Voilà, avec un léger goût de cramé. Mais ça, c'est pour se sentir dans les bois, c'est normal.
C'est pour sentir voilà, le bois. Voilà. Donc la prochaine fois, ton pain, tu le mettras quand même dans une boulangerie? dans une poêle, quand même. Hein? Parce que, comment dire, le goût de cramé, quand même, c'est bon, hein, c'est du pain. Mais, on pourrait se passer du goût de charbon. Attends, ça peut être meilleur encore. Ah oui, la rillette arrive. Mais, oui, non, c'est du pain. Bon, bah voilà, hein. Allez, on va s'attaquer à la bouffe. Au menu de Charlotte, un croque-monsieur. Avec deux... voilà, deux... je sais Deux. pas comment ça s'appelle. Ce sera un suspense alors. Voilà. C'est des boules. Des boules fourrées. Des boules fourrées avec des trucs dedans. Je crois que c'est à la bolognaise. Ah. Oui, je suis pas allée faire les courses hier. J'ai eu un petit souci, donc voilà, je me suis démerdée avec ce que j'avais. Hein. Charlotte a toujours des boules fourrées chez elle. Voilà. Donc, comme j'ai toujours des boules fourrées chez moi, effectivement, je me suis pris des boules fourrées pour le bivouac. Voilà. Ouais, moi j'ai Vous mangé. direz si elles sont bonnes. Oui. Alors moi ça y est, j'ai mangé mon petit pain. Esthétiquement parlant, c'était pas une grande réussite, mais le goût était là. Un goût bien relevé. Oui. Un goût cuisson au feu de bois. Un pain bouche-rap. Voilà. Non, non, pas mal. Pour une première... Donc avec des petites rillettes et puis ce soir par contre on sortira un petit menu de fête. Bon, malheureusement pour moi l'expérience va se répéter mais Non, moi j'ai mes boules. Moi j'ai mes boules ce soir. toujours avec le petit sac poubelle qui va bien accroché à l'arbre pour partir avec un camp propre. Rien laisser dans la nature. Allez, à toutes. Marina est de retour dans les bois. Qui a froid? Non, ça va. Un tout petit peu, on verra plus tard. On verra plus tard. Hop, le thermomètre. Voilà, on est à 2,6 actuellement. Et il est pas tard, hein, il est 17h. Charlotte s'est fait la chamac, Ma chamac. la chaise à mac. Alors, on va en faire une deuxième pour Marina. Hop, le deuxième couchage est en place. Charlotte, comme d'hab, en hauteur. Charlotte est souvent perchée. Ouais, j'aime bien. Elle joue à un chat Chat. perché. Chat perché. Chat. Allez, on va ranger tout ça, couper un petit peu du bois et puis Ça tient. Hein. préparer le repas. Mais non, ça tient. La confiance. Hey. Bon, bah il est quelle heure? Il est 17h58. On fait nos petites vieilles. On va se prendre une petite soupe veloutée de poireaux aux pommes de terre. Parce qu'on n'a pas froid du tout. Oh, on a froid. Marina un peu frais. On a préparé tout ce qu'il fallait pour le repas. Alors on a du vin rouge, on a de la bière, on a de l'huile d'olive, du coca, de l'orangina, du pavé à la lèvre, on a des cailles pour Marina, on a un magret de canard pour moi, avec une sauce foie gras, on a du foie gras, des rillettes, des carottes, des pommes de terre, du thé, de la soupe, du cidre. On va encore mourir ce soir. Hein. C'est sûr. Oh, je pense que j'ai mal dormir. Moi, le ventre vide, j'ai du mal. Hein. Là, on a pommes de terre, carottes. On est en train de finir la pomme de terre avec de l'huile d'olive et des herbes de Provence. Oh. Et on va préparer ce qu'il faut pour faire cuire la viande. Sourire, cuisinière? Aux anges. Elle a froid. Charlotte en place, toujours? Ouais.
Hop. On a fait ici cuire les pommes de terre et les carottes. On les réchauffera juste le moment venu. Le temps que... Ah, c'est bon, c'est cuit. Ah oui, vachement. Tranquillou, ça la réchauffera. Ah oui, zéro. Ton premier 0 degré, nana. Tiens, c'est Noël avant l'heure. Merci. S'il y a des enfants qui nous regardent, je connais très bien le Père Noël personnellement. C'est pour ça que le cadeau est un petit peu en avance. Eh oui. On se verra pas pour les fêtes. Après, on sait pas dans quel état on sera. Et Charlotte a un problème avec ses poignets. Oui. C'est la merde. Un petit peu de... Tu t'es donné du mal quand même. La première qui l'a faite. J'y arrive. Merci. Montre un peu le prototype. Petite poignée. Faite en bois, Par toi. en, Voilà. en platane, par mes soins. En bois de platane. En bois de platane. Elle te plaît? Ouais. Attends. Hop. Voilà. Oui, le loup. Nickel, j'adopte. Merci. Regardez un peu les nervures du bois. Donc je me suis tout simplement inspiré de ça, de D4. Et puis voilà, cadeau. Merci. Un petit bisou. Avec plaisir. Un gros bisou. Coupé! Bon, il est tard, désolé, on n'a pas filmé grand chose. La soirée était mouvementée. On a Marina qui nous a quittés. Elle était vraiment pas bien, elle supportait pas le froid. Donc bon, bah, vu comme on l'a dit en début de vidéo, on est à une dizaine de kilomètres de mon domicile. Hop, madame est retournée au chaud dans son lit. Voilà, mais bon, elle a quand même fait l'effort de tenter l'expérience. Ça l'a pas fait, pas ce coup-là. On va aller voir les températures. Voilà, donc on est au minimum, hein, presque moins 1, 0,9. Voilà, bon, on était à moins 0,3 quand elle nous a dit au revoir. Voilà. Ouais. Alors, c'est des choses qui arrivent. Alors, c'est vrai que nous, c'est notre plaisir de se retrouver dans la nature. Voilà, on supporte un peu plus le froid qu'elle, quoi. Ouais. Voilà, on sait que ça fait partie du jeu. Voilà, donc, Bon, on lui fait de gros bisous. On les remercie quand même. Elle est venue manger avec nous. Ouais. Et on va passer un petit moment ensemble. Ouais. J'ai gagné un peu de place du coup pour mettre tout mon bazar. Bon, voilà, on s'est installé. Ouais. Moi, donc je vais tester la technique. Hein. Ce soir, on fait un petit coucou à la taverne de la Fougère. J'avais exprimé que j'avais des petits soucis avec mon tapis de sol en fait, au niveau de la condensation. Et du coup, il m'a conseillé d'utiliser ma couverture de survie. Voilà, donc on va voir ce que ça donne ce soir à tester. Les conditions sont idéales, apparemment il fait frais ce soir. Oui, ça pique un peu. Bon, ça ressort pas des masses, mais c'est tout blanc. C'est givré de partout. Ouais. Et nous aussi on est un peu givré, mais pour des raisons différentes. Ouais, donc bon, le stock de bois a considérablement diminué. Ah oui, faut bien se chauffer. Ouais. Là on fait un petit feu de joie, on se fait plaisir. Bon, bah, sur ce les gens, Oh, on va pas tarder hein. Bon, on va pas trop tarder, mais on s'attardera un petit peu plus demain sur les séquences vidéo. Du coup, bah, j'ai dû moi m'absenter, quitter le camp pour amener ma femme à la maison. Donc on n'a pas filmé grand chose, mais bon, on est là, c'est le principal. Vous aussi, tout va bien. Allez, à demain. Bon. Donc, on a dit un petit coup de rosée.
Quoi? Il fait froid, il faut se réchauffer. C'est vrai. Coucou. Alors, il est 10h30. Ça fait un petit moment que je suis réveillée moi et que je suis levée. Voilà, je me suis occupée du feu ce matin. Je me suis déjà fait un café, etc. J'ai profité du réveil parce que ce matin c'est super agréable. Comme vous voyez, c'est gelé de partout. En fait, je vais vous montrer. On va passer par le camp tout à l'heure. Il a fait au minimum moins 2,9. Donc il a fait quand même pas mal froid. Du coup, tout est gelé et c'était magnifique. Bon, du coup, le téléphone était chez Seb, donc je suis allée lui voler. C'est dommage parce que là, finalement, il y a un petit peu le soleil qui est en train d'arriver, mais tout était blanc, blanc, blanc. C'était sublime. Et là, du coup, toute la nature, en fait, depuis ce matin, j'observe ça, se réveille petit à petit, en fait, au fur et à mesure que le soleil vient sur tout ce gîte. Ça provoque des craquements. Et moi, cette nuit, j'entendais des craquements. Et je me demandais ce que c'était, parce que ça ressemblait pas du tout à un animal. Et en fait, j'ai compris, ce matin, c'est l'eau de la rivière, en fait. Elle est gelée. Et ça craque, ça travaille. Et je m'attendais pas à ça, mais du fait que l'eau quand même coule pas très fort et soit stagnante, ça craque, ça travaille. Bref, c'est vraiment super agréable ce matin. Du coup, je suis allée lui voler son téléphone portable. Fallait que je vous montre ça. Oh, fallait aussi, entre autres, que je vous montre ma gueule du matin, qui ce matin, c'est... Voilà. Oui, non, forcément. C'est pas top. Bref. Je me suis occupée du feu. Je me suis pas emmerdée. Il restait des troncs. Je suis en train de brûler les troncs au fur et à mesure. Comme ça, je fais pas de bruit pendant que monsieur dort. Donc, du coup... Hop là. Non, on voit rien. J'ai mon mouchoir blanc. Ouais, donc au minimum moins 2,9 et donc là il fait 0,8 et forcément c'est la température maximum d'aujourd'hui. Je vais vous emmener à la rivière, hop, pour vous montrer aussi à quel point ouais, tout est gelé, c'est génial, j'adore, je suis en kiff total. C'est magnifique. Valou Valou, il est pas loin de 13h. C'est l'heure de L'apéro. apéro. Je vais renverser mes épices dans mon petit sac. Voilà, on range tranquillement là où était Charlotte. Tranquille, on prend le temps. Moi, le table, je mets à sécher. Et puis voilà, on remballe tranquillou. Voilà. Au menu de ce midi, qu'est-ce que tu as? Comme midi dernier,
Midi dernier, nouvelle expression, vous noterez. Midi dernier. Des croque-monsieur. Je vais essayer de me faire à la poêle sans la cramer cette fois. Merci pour la vaisselle d'ailleurs, car je De tiens, rien. voilà. Je tiens à signaler. C'est moi qui ai Monsieur a fait rattrapé la le- vaisselle hier et ouais, il a rattrapé le coup. Le cramé de la poêle. Donc croque-monsieur, hein, jambon, tostinette et puis des burns. Mes boules, comment elles s'appellent mes boules? Je te laisse Je t'enfoncer vous toute seule. montrerai ça. Ce Tu veux midi. nous montrer tes boules? Oui, je vous les montrerai ce midi. Voilà. Donc voilà, restez parmi nous. Je vous les montrerai mes boules. Pour réchauffer. T'avais pas un truc à nous montrer toi ce midi? Ah, c'est mes boules. Oui. C'est mes boules. Regarde. Donc je crois que ça s'appelle burn en plus. Je crois. Dis-le face caméra, comment tu appelles ça? Alors, c'est mes boules. Voilà, c'est mes boules que je devais manger ce midi. Et je crois que ça s'appelle burn. Le nom, hein, j'achète ça dans... Hein? B-U-N-S. Ah, peut-être. Mais si tu veux manger des burnes... Non, peut-être que c'est B-U-N-S, pardon. J'essaye de me visualiser la boîte. Non, mais tu dois avoir raison parce que sinon, à regarder c'est sur pas l'emballage. possible. Non, c'est pas possible, tu dois avoir raison. Après, faut quand même être bizarre, tu vois, pour dire tiens, et si j'allais acheter des burnes? Non, mais c'est vrai, Non, mais d'accord, Il y a les mêmes lettres. Presque, donc... Et les croque-monsieur. Oui, voilà. On fait un petit test. On a mis l'eau pour le café sur la boîte à feu. On se demandait si c'était suffisamment efficace pour faire bouillir l'eau. Il semblerait. C'est un petit peu long, mais Ça dépanne, on va dire. ça vient. Voilà. Et moi, ce midi, feignasse, je mange juste des carottes. Voilà. Pas envie, et puis un petit peu de fromage après. J'ai pas envie de faire à manger. Bon, ok. On va faire un peu moins de temps de l'autre côté. Ah, petite vidéo de fin. Le bivouac est terminé. On a emballé, il est 15h. Passé un bon moment. On a fait... Là, c'est encore un petit peu chaud. Mais ça va, c'est de la cendre froide. Voilà. J'espère que vous allez profiter de cette vidéo comme on a profité du bivouac. Charlotte toujours autant en forme. C'est ça. Non, mais si, Non, mais voilà, j'ai pas passé une très très bonne nuit. Par contre, j'ai kiffé le matin. J'ai kiffé ce matin. Avec les images Ouais. sont pas mal. Bon ben voilà, on vous embrasse tous, on vous souhaite de bonnes fêtes de fin d'année. Profitez bien, éclatez-vous, et puis on se dit sûrement à l'année prochaine. Bye bye! Allez, ciao!